masa ni mara kopit sa pulusiaon dan hola parsahiton ni pamatang di haberi jolma. Ale dohot do aka pacarian na lamu humurang hinohro peraturan ni pamaretta na mangorai aka halak mardelani. Nuaingona palaman narita do dihilala par 33 na adong di Lumban Bulbul Balige, Kabupaten Toba, Sumatera Utara. Alanong laudotan nama inganani dang didalani aka pardala-dalan. Nuaingon molotung pe adong ro pardala-dalan marmeam tu inganani, saya nama Holan Markoda Jaladang Pola Manuhor 33 ni aka par 33B. HP sian hatorangan ni ketua kelompok sadar wisata di Lumban Bulbul dang headope akan nesida dapotan pangrupion sian pamareta. HP di tahun na salpu torob do aka pardala-dalan romar meam tu Lumban Bulbul lumobi molo sanga ari libur. Dampaknya itu sangat-sangat berpengaruh terhadap daerah wisata. Apalagi secara khusus pantai Pasir Putih Lumban Bulbul ini akibat COVID-19, pendapatan pelaku usaha yang ada di Pantai Bulbul menurun drastis. 90% sangat anjlok. Hirim dorohani nasida anggiat humatop salpu mara COVID 10 siaon asa boy musetorok perdalan-dalan romar meam tu inganani. Sian Toba TV mabari tahun.